Konsulta ku Prome Minister pa awe djamars dia 3 di mart di aña 2020. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende awe den su kondishon komo Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte lo bai duna un rekuento di e trabounan ku a tuma lugá i lokualnan ku tin ku bai tuma lugá tambe ainda den e kuadro ei. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Danki, Egbert. Bon bini. Bèrdat mi kier hasi uso di e okashon aki pa mi duna un rekuento di e trabounan ku nos a hasi algu mas ku un luna ku mi tin e enkargo komo Minister di Enseñansa, Siensia, Deporte i Kultura i tambe duna un indikashon di e prioridatnan i direkshon ku nos ta bai kana i naturalmente kontestá pregunta ku por tin. Ke men awe nos ta duna un tiki espasio pa realmente tin un enkuentro i kisas un interkambio riba e temanan aki ku sigur mi tin sigur boso tambe ta konsiderá meskos ku mi bo bisa e prioridat nashonal pa nos pais. Na kuminsá mi tin ku bisa ku mi ta hopi enkurashá, asta bo bisa entusasmá, pasobra apesar ku mi tin ku repartí mi tempu entre dos kartera, Minister di Asuntunan General i Minister enkargá ku Enseñansa, mi ta sostené pa un tim i un ministerio ku personanan kapasitá i hopi dediká. Mi tin ku bisa hopi dediká. Apesar di tur e retonan ku nin tin, falta di kapasidat, por ehèmpel rekursonan humano, rekursonan finansiero, i bo bisa hopi retonan operashonal ku nan ta konfrontá, mi tin ku bisa ku kada be ku nos tin nos reunionnan, bo ta mira e dedikashon di nos profeshonalnan di e ministerio di OECS pa lokual ta nan tarea, pero sigur pa e komunidat, pasobra e ministerio aki I e trabou ku nos ta hasi ta toka bida di tur hende den nos pais, for di infansia te na bida mas adulto, te na hende grandinan. I mi ta bini bèk riba esei. Naturalmente, manera por spera den e último temporada nos a tuma tempu pa profundisá i familiarisá ku e kontenido di e ministerio, e trabounan naturalmente ku Minister Marilyn Alcalá-Wallé a bin ta hasi i tambe pa nos bai determiná e puntonan di prioridat, e temanan mas agudo ku tin ku atendé den e periodo ku lo mi tin enkargo di e kartera aki. I naturalmente nos a profundisá tambe riba e direkshon ku e ministerio ta bai i tin ku bai, anto vooral nos sistema edukashonal. Esei mi tin ku bisa ta e focus, apesar ku e ministerio tin diferente área di atenshon, área di enfoke, enseñansa, siensia, kultura i deporte, e liña ku ta kore i ta mara tur na otro ta e parti di formashon, edukashon i preparashon di nos hendenan. I p'esei mes den mi vishon mi ta mira ku nos mester bai enfoká riba e perspektiva ku kada mucha, i eigenlik tur hende pero sigur kada mucha, tin su potensial i tin su talentonan. I tambe su nesesidatnan ku nos tin ku wak kon pa guia, empoderá e mucha i fasilitá e mucha for di un infansia, bo bisa for di kuna te adulto den e proseso di formashon, edukashon i preparashon si nos papia di por ehèmpel nos merkado laboral pa e por ta un siudadano produktivo. Den e kuadro ei mi ta mira e instituto, skol, si bo papia e parti físiko pero tambe infrastruktura, e ambiente den kua e proseso di formashon edukashon ta tuma lugá komo sentral, komo hopi importante i e instituto aki no ta lòs for di e nètwèrk ku e tin ku operá kuné. Naturalmente bo tin e stakeholdersnan ku ta konosí pa nos, sindikatonan, direktivanan di skol, etc. Pero den mi vishon mi ta mira e skol sentral, bo por bisa, den nos komunidat, den barionan, den kaminda nos ta biba, traha, laborá, kontribuí, hasi trabou boluntario, pero tambe sentral den un nètwèrk ku tin ku sostené henter e proseso, bo por bisa, di formashon i ta e instituto ei nos tin ku bai fortalesé pa asina ei eduká i forma nos yunan. I komo tal mi ta mira esaki komo un responsabilidat kolektivo di nos komunidat kaminda profeshonalnan, no solamente dosentenan pero tambe e famia, e bario, e skolnan, e trabou, pero tambe NGOnan tur ta akoplá i fortifiká otro pa lanta siudadanonan ku ta fuerte, siudadanonan ku ta bon prepará pa futuro, sigur un sosiedat, un komunidat moderno ku ta bin ta kambia i ta konfrontá tambe kambionan aselerá. Boka di trabou tambe, si nos papia future of work, ku tambe bo ta mira dor di globalisashon, digitalisashon, etc. A bin ta kambia riba un paso aselerá, ke men di nos tin ku bai adaptá nos sistema i proseso di formashon, edukashon i preparashon pa por krea e hende ku por ta, bo bisa, floresé i por ta produktivo komo siudadano den un komunidat asina. I e proseso aki ku mi ta papia di dje, hopi be mi ta papia naturalmente di mucha, pero ya nos tur mi ta kere ta karga e pensamentu ku si bo papia di formashon, edukashon, e ta un proseso kontinuo, manera nos ta yama e lifelong learning, ke men di esei ta un proseso ku ta keda kana di kuna, di infansia, pa hóben, pa adulto i asta nos hende grandinan. I den e kuadro aki mi tin ku bisa i papiando sigur ku mi ministerio, nos no ke bai forma, bo por bisa, enfoká riba e parti kognitivo to so, hopi be nos ta asosiá palabra kognitivo ku taal en rekening, pero no e parti tékniko di eindtermen, toetsen, proefwerk, material, etc. Pero tambe kon pa mehorá henter e klima, henter e ambiente di formashon rondó di e mucha. Anto esaki ta basá riba e konsepto di whole child, whole community. Mi ta kuminsá na e último parti, si nos papia di whole community, manera nos a bisa, henter e komunidat, tur stakeholdernan, sektor privá, NGOnan, federashonnan di deporte, scouting, tur mi ke mira akoplá, forma partnership pa asina ei karga i sostené e proseso di formashon, edukashon i preparashon for di e parti di enseñansa preeskolar, por ehèmpel, te ku preparashon bo por bisa na nivel haltu di nos profeshonalnan i nos akadémikonan. I tambe e whole child, einan mi ke para ketu pasobra manera nos tur sa, la mi simplifik'é un tiki, nos ta mira ku na nos skolnan ta enfoká hopi riba, bo por bisa, e parti di enseñansa, e preparashon kognitivo i muchu ménos, lokual tabata for di un prinsipio e intenshon, e formashon kompleto. E formashon kaminda bo ta inbertí i fasilitá desaroyo di e ser humano den tur e aspektonan ku ta importante pa e tin un bida, bo por bisa, saludabel, un bida eksitoso, un bida di un hende felis, den kuadro di un kalidat di bida ku nos tur tin derechi pa gosa riba dje. Anto, akinan mester para atenshon, por ehèmpel, na e parti di un bida salú. Kon bo ta siña un hende pa tin un bida saludabel? Kon pa e karga su propio responsabilidat, ta resiliente, manera mi a bin ta bisa. Kon e por desaroyá su talentonan, tur e talentonan ku kada un di nos tin, for di e parti bo bisa sientífiko te e parti artístiko i tambe deporte. I naturalmente ora nos papia di whole child nos ta papia di e ser humano den su totalidat, ke mende no ta e parti físiko, mental tambe, pero e parti spiritual tambe. Esaki ta lokual nos ke bai mira den loke mi a yama un formashon kompleto den un perspektiva renobá. Naturalmente e proseso di formashon edukashon aki tambe mester tin resultadonan, manera mi bisa kompetensianan ku bo ke pa nos hendenan, nos muchanan, nos hoben adultonan desaroyá. I esaki ta pas den e kuadro di loke nos ta yama e kompetenshanan di siglo 21. Ku hopi be nos ta asosiá naturalmente ku abilidatnan bo por bisa kon pa atendé ku teknologia, kon pa usa social media, kon pa usa teknologianan di komunikashon moderno, kon pa programá por ehèmpel aparatonan tékniko, coding language, pero abilidatnan di siglo 21 ta bai muchu mas ku esei. Esei tambe ta un parti bo por bisa di e formashon kompleto, kaminda bo ta desaroyá e parti sosial tambe, e abilidatnan sosial, kon pa komuniká, kon pa deal ku éksito pero tambe desafionan, kon pa pensa krítiko, kon pa kolaborá, traha den tim, etcetera. I esaki tur ta kompetensianan ku ta nesesario pa un siudadano, pa un trahadó den e komunidat moderno ku nos ta biba den i tambe naturalmente na boka di trabou. I p'esei mes nos sistema di enseñansa mester prepará nos hendenan na un manera mas adekuá pa por cope ku e boka di trabou manera mi bisa ku a bin ta adaptá, aselerá, pero tambe e trabounan di futuro. Hopi di nan ku ainda nos no sa kiko nan ta bai ta. Nos no por sigui prepará nos hendenan pa trabounan ku ya ta desaparesiendo manera e parti di administratie, por ehèmpel. Bo mester prepará hendenan ku ta ágil, hendenan ku por bai ku adaptá pero tambe por pensa krítiko, por wòrdu prepará pa traha, sea pa empresanan pero tambe por ta empresarionan nan mes. Ke men e parti di entrepreneurship tambe ta bai haña mas enfoke den nos proseso di enseñansa. I ta p'esei nos ta papiando di Enbolbí komunidat, traha huntu i pensa huntu ku e bo por bisa profeshonalnan di enseñansa, skolbestuurnan pero tambe sindikato pa yega na un sistema di enseñansa ku ta parti di un formashon kompleto i integral, sostené naturalmente pa henter komunidat. Den esaki mi dos prioridatnan ta Pa desaroyá un kuadro di formashon kompleto, dirigí riba kompetenshanan di siglo 21, adaptá i reformá e kuadro di enseñansa preparatorio pa por prepará nos talentonan pa nan por eskalá den merkado laboral i den komunidat. I mi ke para ketu na e parti di talento aki. Mi ta kere, no solamente ta mi kreensha ku tur ser humano, tur nos yunan tin nan talentonan, pero tambe e ta sumamente importante pa bo tin un komunidat inklusivo. Dikon? Mi pensamentu ta ku si un yu ku ta sinti ke no ta fuerte den sierto vaknan manera idioma, aritmétika, etcetera, ta sintiele ménos ku otronan, pasobra e no ta haña un oportunidat pa ekspresá, por ehèmpel, su talento artístiko òf su talento musikal òf ku e ta fuerte den deporte. Tur esakinan ta oportunidatnan ku kada mucha mester por desaroyá na skol i den nos sistema edukashonal. I tambe naturalmente ku e enfoke riba talento aki e ta kontinuá tambe den e proseso di preparashon pre-universidat òf pre-preparashon profeshonal, vsbo, sbo, etc. Kaminda un mucha, un hóben adulto ta diskubrí su propio fortalesa, su propio ambishonnan i su propio talentonan i esaki ta kontinuá tambe e ora ei bo bisa den e preparashon mas avansá i despues tambe na boka di trabou atrobe den kuadro di continuous learning. I mi por bisa ku e enfoke tambe pa tin un mihó sinkronisashon entre nos sistema di enseñansa ku merkado laboral Ta naturalmente si nos ta papia di un proseso kontinuo, esei tambe ta un prioridat i mi por bisa ku nos ministerio ya kaba ta trahando den e direkshon ei kaminda nos a bini ta wak kon pa hasi adaptashonnan den e sistema di preparashon aktual, inkluso eindtermen, pa asina ei por bisa e parti di vakopleiding, preparashon profeshonal, preparashon di fishi, por bin resaltá muchu mas tantu, por ehèmpel den vsbo, sbo. I tambe bo bisa ya kaba a instituí tambe e ROA, e Raad voor Onderwijs en Arbeidsmarkt, kaminda ekspertonan di komunidat di diferente bo por bisa gremio ta trahando huntu tambe pa konsehá gobièrnu riba e parti di sinkronisashon aki ku merkado laboral. Huntu ku e management team i funshonarionan di ministerio i naturalmente nos hendenan den vèlt, nos ta bai traha riba e prioridatnan pa fortifiká formashon di nos muchanan di tur edat, pero atrobe den mi vishon un proseso ku ta kuminsá for di infansia te ku adulto. Ke men di, nos ke bai mira un sistema integral kaminda e parti di preparashon Pre-eskolar, opvang, crèche, etc. Ta sinkronisá i ta forma parti, bo por bisa, integral di e proseso ora e drenta e parti di, bo por bisa, enseñansa regular, funderend onderwijs, etc. Bai ariba te na, bo por bisa, skol sekundario, e parti di preparashon vokashonal, enseñansa avansá i siensia. E mester bira un proseso, un siklo, un sistema integral. I nos ke kuminsá tuma pasonan den e direkshon ei i naturalmente esaki ta forma parti tambe, bisa alineá ku e Sustainable Development Goals, Agenda 2030, i spesífikamente di UNESCO ku ta e Education Agenda 2030. Alabes, naturalmente, nos por papia hopi fásil di vishon, plannan, etc. Pero bo mester ta ekipá pa por, bo por bisa, trese e kambionan aki, implementá esakinan, guia nan i fasilitá e proseso ku nos tin ku hasi di transformashon aki di nos sistema edukashonal. I p'esei, un di e prioridatnan ku mi tin ta Traha huntu ku mi ministerio pa fortalesé e ministerio, e rekurso humano ku ya nos a kuminsá traha riba dje, e parti finansiero i otro maneranan ku nos mester tin bo por bisa un ministerio ku ta funshoná manera nos ta deseá i manera ta rekerí tambe pa huntu ku vèlt nos por trese e kambionan aki serka di bo por bisa E mucha, serka di e dosente i den skolnan, ke men nos ke bai sali muchu mas eifó trahando huntu ku vèlt pa asina ei e kambionan por wòrdu notá i sintí kaminda e proseso ta tuma lugá, esta den skolnan. Den esaki nos tin algun reto institushonal ku nos mester bai atendé pa krea e fundeshi aki ku mi ta menshoná pa por konstruí i pa asina ei nos por move algun di e barankanan grandi ku ta nesesario. Un di e puntonan konkreto ku nos tin ku bai traha riba dje i duna atenshon ta dje ta dos, ku bo bisa ta e direktiva di skolnan públiko i nos ta kabando un evaluashon awor aki pa asina ki nos bai dal stap grandi pa reorganisá nos skolnan públiko i sigur e direktiva. Di tal manera ku meskos ku otro direktivanan di skol, e por haña un enkargo pa funshoná mas independiente i mas efisiente. E mester wòrdu empoderá tambe. I esaki ta un proseso kaminda nos ta wak dilanti den futuro pa wak si nos por yega na un sistema di skolnan mas efisiente. Nos ta bai stap pa stap, pero ora nos papia di integral, nos ke mira tambe un mihó kolaborashon, un mihó integrashon di e diferente direktivanan di skol huntu ku gobièrnu ku tin e tarea legal pa proveé pa enseñansa. Klaro ku nos tin ku respetá tur e hendenan den vèlt, nos tin ku respetá tambe derechi di kada mayor i muchanan pa skohe su enseñansa. I den esaki, papiando di dòs, nos a dal algun stap kaba, nos a traha riba, bo por bisa, un apoderashon pa nan por manehá, bo por bisa, parti di nan finansa pa asina ei nan por aktua mas lié, pasobra nan tabata mará na un birokrasia ku nos tur ta nota, un bentana ta kibra, Un toilet no ta funshoná, anto tin un kana la imponé un tiki brutu, un kaminda di krus òf un labatiba pa asina e por drecha un bentana. Esei ya nos a tuma pasonan pa korigí esaki i m'a hasi un proposishon tambe, òf ta preparando un proposishon pa bai Konseho di Minister pa duna un mandato na e hefe di dòs tambe, pa asina ei e tin tur instrumentonan den man pa por manehá su finansa, su rekurso humano, etcetera, pa evitá e burokrasia ku netamente ta perhudiká skolnan públiko, ta perhudiká tur e personal ku ta traha tambe bou di e direktiva di skol públiko. Pues esaki ta algun pasonan den kuadro di reorganisashon di dòs ku nos ta bai tuma, pero e proseso ku nos lo bai dibulgá bo bisa den futuro serkano ta bai tuma pasonan mas largo plaso tambe. Otro prioridat natural ora nos papia di enseñansa, hopi be bo ta tende falta sèn òf e sèn no ta bai kaminda e mester bai. Ke men di a korto plaso nos mester bai revisá e sistema ku ta finansiá enseñansa di tal forma ku bo ta salvaguardiá aksesibilidat i tambe kalidat di enseñansa. Pero ku ta kumpli ku nos vishon pa un enseñansa, Neu ta bisa ku ta ekitativo, ku tur hende tin akseso, kalidat e ta asesibel, pero ku tur hende inbolbí por sòru pa nos ta kumpli ku e demanda i e resultadonan ku bo mester di e sistema di enseñansa ku manera mi a bisa, entre otro e kompetensianan di siklo 21, E sinkronisashon ku nesesidatnan den nos merkado laboral i tambe siudadanonan ku lo tin bidanan eksitoso den nos komunidat. Pues, di e manera aki tambe nos ke bini ku un asina yama normenbekostiging systeem ku ta aktualisá, ku ta adaptá na e nesesidatnan di awor aki, pero tambe ku ta kuadra ku e direkshon ku nos ta bai. Na mi kue un ehèmpel. Mi tabata di bishita resientemente na Mel, kaminda mi ta mira hopi trabou a wòrdu hasí i ku sosten di, bo por bisa, di terseranan pa nan modernisá e ambiente i e instrumentonan ku nan tin den kuadro di formashon, por ehèmpel, tékniko i digital. Pero nos sistema di finansiá direktivanan di skol i skolnan no ta kuadra ku e tipo di teknologianan aki. Ke men di bo mester sigurá ku bo ta alineá e sistema ku bo ta finansiá skolnan ku e eksigenshanan moderno i pa kon pa mantené esakinan. E ta inkluí tambe temanan manera digitalisering manera mi a menshoná, pero tambe e parti di seguridat na skol, infrastruktura ku mester, pero tambe nos mester wak kisas un manera mas moderno kaminda a base di prinsipio di empoderashon bo ta empoderá direktivanan di skol pa nan por disponé di e fondonan pa nan por hasi nan trabou segun nan programa, pero tambe ku nan ta keda responsabilidad, nan ta keda accountable pa lokual nan ta deliver. Sin ku e sistema ta bai detayá na kiko e ta finansiá, na kua montante, pa alumno i pa ki fin. Esaki simplemente no ta funshonando i manera nos ta tin den resientemente, por ehèmpel, ta tin e eshu ku e sistema di finansiamentu no ta sufisiente, por ehèmpel, pa tene skolnan limpi, djis pa nombra un ehèmpel. Claro, esaki ta un prioridad, pero e ta alabes un reto. E no ta bay ta facil, mirando nos retonan financiero, pero e ta hopi necesario y mi por bisa cu esaki ta un prioridad cu nos di Ministerio OCS ta comparti cu directivanan di scol. Finalisando mi por bisa cu den ultimo simannan ya mi a papia cu algun representante di directivanan di scol y den proximo simannan nos ta bay plania un conversacion cu tur e directivanan di scol tambe y e siman aki nos tin un encuentro tambe cu sindicato SITEC pa atende cu nan prioridadnan y nos ta spera den e cuadro di partnership y colaboracion aki nos lo bay determina hunto con nos por cumpli bo bisa cu nan prioridadnan segun nos posibilidadnan y segun prioridadnan cu nos ta fiha hunto. Dicon? Pasobra no por ta asina cu nos ta considera. enseñansa, edukashon, formashon di nos hendenan komo un prioridat nashonal, anto nos no ta balorá esnan ku tin ku fasilitá e trabou. Ma klaro, nos tin ku traha un plan kon nos ta kana yega na balorá, kompensá i sòru pa standaard haltu pa lokual ta dosentenan i tur esnan ku ta forma parti di, bo bisa, e kuerpo ku ta fasilitá e proseso di formashon i edukashon. Awor m'a papia hopi di enseñansa, mi sa, i e pregunta ta surgi, pero ke bo di kultura i deporte? Tur ta enseñansa. Ke men di bisando i enfokando riba enseñansa i e proseso di edukashon i formashon no ta nifiká ku nos no ta bai tin atenshon pa kultura i deporte i siensia, al kontrario, e ta forma parti di un totalidat i mi ta konsiderá bo bisa kultura sigur na Kòrsou, pero tambe deporte mirando nos talentonan, mirando e importansha pa práktika di deporte pa formashon di hende, salú di hende etc. Komo un parti integral di preparashon i formashon di nos siudadanonan. I ta p'esei, pa lokual ta kultura, nos ke halsa e nivel, mir'ele komo un instrumento sumamente importante, mirando nos talento, nos historia, nos kultura, nos herensia, pa usa esaki pa forma e siudadano, pa krea artistanan, pa krea empresarionan ku por gana nan pan usando nan talentonan den un, bo bisa, loke nos a bin ta yama un orange economy, un ekonomia ku ta basá riba kultura, kreatividat, etcetera. Mesun kos ta konta pa deporte, pasobra aunke mi mes no ta praktiká deporte, mi no a nase ku e talentonan ei, bo ta mira si kon deporte ta hasi hende eksitoso. Bo ta siña einan algun di e kompetensianan ku ya mi a menshoná, e parti di teamwork, e parti di ekselá, disiplina, etcetera. Ke men, sin ku hende por yega na tòpspòrt, deporte ta importante pa formashon di e hende i p'esei nos ke mira deporte i kultura prominentemente komo parti di e proseso di enseñansa den skolnan i na skolnan. I mi por bisa ku ya kaba nos ta bayendo e direkshon ei, mirando e aktividatnan ku FDDK entre otro ta preparando. I tambe mi por bisa ku nos tin kombersashon awe, por sierto, ku minister di VVRP riba e asuntu di vèltnan di deporte, pero tambe Teatro Nashonal i e huisvesting pa Kas di Kultura. Asina ei, mi ta kere mi a duna un bista di e direkshon ku nos ke bai pa lokual ta enseñansa, formashon kompleto i integral, kaminda nos ta forma nos siudadanonan, nos hendenan den nan totalidat, tresiendo i poniendo dilanti nan talentonan. Den mi vishon, I nos ta bai traha riba esaki, pero mi ta kere nos tin ku bai direkshon di un Kòrsou komo isla talentoso, kaminda enfokando for di infansia te adulto riba desaroyá talentonan, nos sa di tin un komunidat eksitoso. Nos sa di tin un komunidat ku ta gosa di union. Nos sa di tin un pais kaminda nos ta orguyoso di ken nos ta I kiko nos por? I asina ei nos ta bai tin nos lugá den mundu i den region. I a mi bisa nos talento, nos kreatividat lo ta nos forsa. Mi kier a laga e parti di introdukshon te ei i nos ta tuma preguntanan si tin. Danki Prome Minister señor Rhuggenaath. Mi ta bai habri e ronda di pregunta. Tur kada miembro di prensa ta haña dos pregunta naturalmente i despues mi ta bolbe duna un mas. Tene kuenta ku preguntanan aklaratorio tambe ta permitibel. Señor Rick Hart. Meneer Rhuggenaath, het CFT heeft geen positief advies gegeven over een lening die wij van Nederland kunnen krijgen van 31,5 miljoen gulden. Hoe kijkt u daar tegenaan? Volgens mij was dat in verband, dat is wel niet het onderwerp van vandaag, maar dat was in verband met een leningsverzoek in het kader van een grotere herfinanciering van financiën wat betreft 30 miljoen lening in het kader van het groeiakkoord. Dat hebben wij nog geen verzoek ingediend. Dat gaat binnen deze weken uit. Dat is al in voorbereiding. En we gaan ervan uit dat gezien het al geaccordeerd is, of laat zeggen, er een positief advies hierover is door de voortgangscommissie Groeiakkoord en ook geaccordeerd is door beide bestuurders, in dit geval mijn persoon en minister Knops, dat het snel behandeld zal worden en verwachten een positief advies. Want het groeiakkoord is een totaliteit, het is een totaalpakket. Niet alleen de initiatieven en de hervormingen, aanbuigingen, maatregelen die wij moeten invoeren, maar ook met het behalen van de targets dat wij kunnen beschikken over de additionele fondsen om te investeren in onze economie, maar ook in het onderwijs. En ik kan zeggen dat de eerste tranche ook een gedeelte, laat zeggen, gealloceerd wordt voor het verbetering van scholen en infrastructuur. U zegt, ik verwacht een positief advies. Waar baseert u dat op dan? Want er is een tekort van 20 miljoen. Volgens mij heb ik dat al uitgelegd. Het is al goedgekeurd. De begrotingsdeficit heeft niks te maken ermee. Het is vastgesteld in het groeiakkoord. Als je kijkt naar het groeiakkoord, dan zien we al dat er al vanuit, men is al vanuit gegaan dat wij geen sluitende begroting zouden hebben voor 2019. En we hebben de targets voor de eerste tranche behaald. Dat was bevestigd door de voortgangscommissie en vandaar gaan we ervan uit dat het goedgekeurd wordt. Okay. Volgende vraag. Mijn tweede vraag gaat over het forensisch onderzoek wat u heeft gevraagd over NIA, CBCS en Giro. Is dat intussen in gang gezet? Het is besproken in de RVC van de Centrale Bank en we zijn nog pending een reactie van hun hierover. Siguiente pregunta ta bai pa Lisandra, toch? Si. Dal bai, Lisandra. Bon tardi, Minpres. Mi pregunta ta, tin intenshon pa bai nombra un minister di enseñansa? Si, danki pa e pregunta ei. Manera mi a bisa, pa e próksimo lunanan lo mi ta enkargá ku e kartera aki, pendiente naturalmente e e proseso di investigashon ku ta andando riba mi eks kolega, eks kolega minister, pero kolega di mes Marilyn Alcalá-Wallé, pa nos wak kiko e resultado ta bai ta esei, si ta posibel pa Marilyn bin bèk. Nos no ke antisipá muchu riba esei, pero naturalmente, manera mi a bisa anteriormente, e kartera aki, mirando e ambishon ku nos tin, e tareanan, e barankanan, manera mi a bisa, ku mester move, mi ta kere ku dado momento si nos mester proveé pa tin un minister full time riba esaki i si dado kaso pa un motibu òf otro Marilyn lo no por bini bèk, natural nos lo nombra òf proponé, postulá un otro minister. Bo tin un pregunta mas, Lisandra? E ora ei nos ta pasa palabra pa Sidney, Sidney Saturino, si. Bon, amo sinta bo tende ku asombro mi intenshonnan ku mi vishon. Ke men di e minister anterior no hasi nada anto? Esei ta e pregunta, pasobra si ta di vishon ta e papia awor aki ta na punto sero a kuminsá, señor Prome Minister? No, al kontrario, netamente basá riba tur e trabounan ku minister anterior a hasi huntu ku management team, nos tin un base pa traha riba dje. I lokual mi a kompartí ku boso awe ta un vishon ku nos a bin ta traha riba dje huntu, kaminda nos ke hasi sierto adaptashonnan pero tambe skohe prioridat, pasobra ta bon pa traha hopi plan i bo por bisa tin hopi kos pa hasi den tur e áreanan, ma si bo no atendé ku por ehèmpel fortalesé e ministerio, atendé ku e parti di finansiamentu di enseñansa, nos no por deliver riba e promesa ei. Ke men e vishon, klaro, e minister anterior Marilyn Alcalá-Wallé ta mi kolega i di mes kolega di mi partido i ta un vishon ku komo lider polítiko tambe huntu kuné i huntu ku otronan nos a stipulá for di promé ku nos a sinta. Hopi dje partinan ku mi a menshoná ta den nos programa di gobernashon. Pero naturalmente komo minister m'a sinta ku management team i delineá bo por bisa algun trayektonan ku nos ke enkaminá den e próksimo lunanan. Nos por a komprendé awe ku transporte di skol no hay a plaka, anto nan ta den direkshon di dòspos neki bai atendé esaki? Bon, mi por bisa ku bèrdat tin un retraso einan. Tin un prosedura ku tabata kanando via di Ministerio di Finansien. Mi no sa na e momentonan aki, pero den si e no a tuma lugá kaba ta den e dianan aki e pago bo bisa retrasá pa e for di komienso di e aña aki mester tuma lugá. Ke men esei tin atenshon p'e i nos tabata trahando pa kumpli. Bo tin un pregunta mas, Seti? Lose, pasobra ora mi ta duna un, ta kuminsá e ronda di último pregunta. Na mi chèns di armé no. Tin ku armé promé. Ok, ok. E ora ei e siguiente pregunta ta bai pa Rick. Lisandra, abo no tin pregunta awor aki, no? Rick. Meneer Rhuggenaath, die Raad van Onderwijs en Arbeid, wat is precies daar het doel van en wie gaan daarin zitten? Het zijn verschillende personen, ik weet niet alle namen, maar het zijn personen van, laat zeggen, onderwijssector of profiel, kennis van onderwijs, maar vooral arbeidsmarkt, van bedrijfsleven, midden een klein, klein bedrijf. Dus het zijn personen, en dit is gebaseerd op, laat zeggen, op wetgeving. En zij kunnen gevraagd en ongevraagd advies geven aan het ministerie over de aansluiting van het onderwijssysteem aan de arbeidsmarkt. Ze zijn reeds geïnstalleerd. En dus ik denk dat ik in de, proximo, in de volgende weken ook een onderhoud met hun zal hebben om te kijken hoe het gaat en hoe wij eigenlijk, een, laat zeggen, gebaseerd op een interactie kunnen werken aan deze prioriteit. Maar alle namen weet ik op dit moment niet uit mijn hoofd. En hoe werkt dat selectiesysteem voor die mensen? Door wie worden zij benoemd? Zij werden uiteindelijk per landsbesluit benoemd door de regering. En volgens mij hadden ze hun eerste vergadering enkele maanden terug. Ik weet niet meer precies. En Ik was er wel bij. SBTNO kijkt ook naar die benoemingen? Ja. Ja. Dank je, Rick. Sidney? Simplemente dos kartera pisá, un ta sufri. Bon, mi ta kere, mi ta komprendé e preokupashon ei, pero ami ta kere den empoderashon, ami ta kere ku ami komo minister tin ku duna direkshon e liñanan grandi i intervení kaminda por, i ta p'esei mi a kuminsá awor ei mi introdukshon tambe bisando ku lokual en todo kaso ta hasi e periodo aki posibel pa mi por karga e dos tareanan ta ku nos tin un management team bo bisa kapasitá i tambe dediká, mi ta bolbe ripití e palabra ei, na OECS i tin un kabinet tambe di minister ku ta trahando huntu ku nan i mi a bin ta reuní mensualmente i tambe periódikamente ku e management team. Nos ta bai reuní awoki tambe kada dos siman riba e puntonan di enfoke ku mi a stipulá. Nos ta bai, ya, esaki ya kaba ta kosnan interno, pero nos ta bai pone nan tambe den un sistema kaminda nos por delineá e deliverablesnan den tempu i tambe pa monitor kon esakinan ta wòrdu ehekutá. Naturalmente, manera mi a bisa, e siguiente stapnan ta pa reuní tambe ku sindikato i schoolbestuurnan etcetera, pasobra ora mi papia di whole child, whole community, ta nos tur huntu mester bai kolaborá pa lokual nos ta konsiderá e mas importante pa nos pais. Anto si esei ta in place i ku e parti di versterking, esta kapasitá e ministerio kual ya kaba nos a kuminsá traha riba dje, mi ta kere ku lo mi por karga e dos tareanan ei pa un temporada kòntiku sin problema. Tradusí na sèn, kuantu sèn falta pa nos por bisa debidamente nos ta drecha nos enseñansa? Esei sí mi debe bo e kontesta pasobra pa mi ta hopi sinsero awor aki asta nos presupuesto di aña 2020 tin su desafionan. Asta mi por papia di un déficit ku nos tin ku bai atendé. Esei nos a tin bo bisa kombersashon kaba ku Minister di Finansien ku bo bisa nos tin kolaborá huntu pa atendé e partinan mas agudo. Nos tin bai nos wak e sistema di finansiamentu manera bisa e normen bekostiging systeem. Pero sin antisipá mi ta kere nos. least den mi pensamentu, pero nos tin ku papia ku stakeholders i komunidat riba esaki. Ami ta kere si nos mester yega na un mekanismo pa generá fondo pa enseñansa, deporte i kultura, pasobra lokual nos presupuesto ta ofresé awor aki, ta brinda awor aki, no ta sufisiente. Banda djesei naturalmente, den kuadro di efisiensia nos tin ku bai traha si na imponé asina ki manera m'a formul'é den mi kombersashonnan ku management team, nos tin ku bai generá entrada tambe den e sektor. Ki mi ke men k'esei? Nos tin ku bai traha riba efisiensia. Nos tin ku bai wak ku tur e sènnan ku nos tin ta bai kaminda nan tin ku bai. Nos tin bai wak kaminda tin demasiado overhead, por ehèmpel den fundashonnan, kon nos por streamline esei di tal manera ku bo ta evitá ku bo ta den tantu edifisio òf bo tin tantu overheid òf bo tin tantu fundashon, wak ki bo por merge pa asina ei e sèn ta bai pa e meta mas tantu posibel. Esaki tur ta ehersisionan ku tin ku bai, bo por bisa, tuma lugá pareu i ta p'esei mes mi ta kontentu di bisa ku nos haña un asistensha, bo por bisa, adishonal di parti di Ministerio di Finansia pa yuda nos ku e ehersisionan aki. Nos tin espasio pa un pregunta mas. Mi nos mi ke wak den sal. Ken lo ke tuma e pregunta aki? Ok, unu pa Sidney anto un pa Rick despues tambe e ora ei. Korto si, por fabor. E dianan aki ta zonando ku Dòkter Steven Martina ta bin bèk komo minister. Kon ta pará ku e situashon kaminda cu un minister paden anto un tin ku sali? Kon Gabinete Rhuggenaath ta pará pa e situashon aki pasobra cu un krisis chikisi? No, kaminda mi ta no tin krisis. Mi tin ku bisa ku bèrdat mi por konfirmá ku mi hasi e voordracht di señor Martina pa bira minister. Nos ta pendiente e ora ei e fecha ofisial kaminda e lo huramentá. I naturalmente esaki mesora mi a duna di konosé na mi kolega Giselle McWilliam tambe pa e tin su espasio tambe pa e prepará pa hasi e overdracht. I pues, en todo kaso den Konseho di Minister i kaminda ami ta no tin un krisis i mi por bisa for di awoki tambe ku mi ta mira bèk riba un kolaborashon hopi agradabel i produktivo ku Giselle McWilliam. Dus kiko ku e bai hasi mi tin sigur ku e lo sigui aportá komo polítiko i siudadano i kolega. I tambe nos ta yama bèk e ora ei Steven Martina kual nos a traha huntu kuné kaba i tin hopi kos pa hasi ke men di trabou tin. Rick, por fabor. Ja, als we het dan toch over aangifte hebben. Er is ook aangifte tegen u gedaan als formateur in zaken Marilyn Alcalá-Wallé. Hebt u daar al iets over gehoord? Nee. Helemaal niks. En u verwacht daar ook verder geen gevolgen van? Ik weet niet wat ik kan verwachten. Ik weet wel hoe ik mijn werk heb gedaan als formateur en als minister-president. En zoals ik heb gezegd, daar heb ik nog niks van gehoord. Maar ja, inmiddels blijven we ons werk doen als minister-president. Bueno, awor nos ta bai último pregunta, Lisandra Trinidad. Si. Minister a papia, minister aki ta di deporte, un parti tambe kai, lokual ku tambe puntra akinan, ta di parti minister di Finansa, Gijsbertha, el a papia hopi bia, pa bini un loto pa deporte. Kon leu e kos ta sobre bo ya di 3 aña, tambe yega di 4 aña, kon leu ta kada bes ku ta papia un insentivo pa deporte, kon leu ta awor aki MinPres ta tambe di deporte, kon ta pa leu pa pusha pa realmente yega finalmente na e fondo ei? Bon, mi ta spera ku nos por logra esei den e periodo aki ku a sobra, ke men di ta un aña pa luna. E ta hopi importante pasobra mi ta kere nos tur sa ku e fondonan ku tin aki disponibel, aunke gobièrnu ta aportá na deporte naturalmente, ku esaki no ta sufisiente pa desaroyá deporte manera nos ke i sigur manera mi a splika mi ke mir'é mas tantu tambe na skolnan. I p'esei por bisa for di momento ku m'a bira minister enkargá ku deporte tambe, mi a papia kòrtiku ku minister Gijsbertha, anto el a bisa mi ku esaki tin su atenshon i su urgensia. Lotto ta unu for di, bo bisa, e proseso di outomatisashon di wega di number Kòrsou tambe. Lo por a generá entradanan huntu ku e lòto pa deporte, pero mi ta kere lo mi ke bisa mi ke brainstorm huntu ku ekspertonan pero tambe kolega Kaina Gijsbertha kon nos por bai un tiki mas bold den e sentido ei pasobra un bia mas si realmente nos ke pone bo por bisa deporte pero Enseñansa, deporte, kultura i siensia komo un prioridat nashonal, mirando ku nos potensial humano, nos rekurso humano, nos talento manera mi a bisa, ta nos forsa komo yunan di Kòrsou i komo pais Kòrsou, mi ta kere ku nos mester tribi tambe pa wak kon komunidat, esnan ku por, por aportá mas tantu. Anto kinan mi ta piando di siudadanonan so, mi ta piando di empresanan tambe. Ban krea fondonan pa nos, esaki no ta diplomátiko, pero manera ta bisa na bon ingles, pone e sèn kaminda nos boka ta. Anto awor aki nos tin e chèns pa hasié. I p'esei den mi introdukshon mi a papia di whole child, ke mi a parti di formashon kompleto, pero tambe whole community, kaminda komunidat ta karga ku esaki i sin antisipá riba e resultadonan mi ta sinti ku nos tin ku pensa tòg òf tribi di pensa pa bai mas leu ku solamente finansiamentu via di Lotto. Primero Renato lo ker bisa algu mas promé ku nos sera e rueda di prensa? No, mi kier a gradisí pa e interkambio riba un tópiko ku sigur ta importante. Un bia mas, manera nos a bisa for di un prinsipio, nos ta bai sigui ku e trabounan ku ta hasí. Awor aki mi a delineá huntu ku management team di OECS algun prioridat i nos lo bin sigui informá riba esaki tambe den transkurso di tempu segun nos ta bai detayá e algun di e áreanan ku mi a menshoná. Masha masha danki señor Premier Rhuggenaath y tambe danki na boso cada un cu tabata akinan presente y tambe na e pueblo cu por a sigui nos a traves na e diferente medianan social y tambe local. Danki.